One people. Please, please. Wɛn wi dɔn se one country, one people, pipul fɔ kwayɛt naw. One country. One people. One people. One country. A de advays di polis ɛn di militri, lɛ dɛn fɔgɛt bɔt dɛn pikin dɛn. And I also advise, stop the music. One country, one people. Fɔ dis spɛshal mitin, fɔ dis spɛshal mitin, this meeting is going to be chaired by the second gentleman of the Republic of Sierra Leone, Dr. Mohamed Julius Jalloh. I now invite the chairman, Vice President of the Republic of Sierra Leone to chair this meeting. One country, one people, one country. Duya, duya. Wi de advays ɔlman fɔ stand fɔ tinap usay i de. Una tinap usay una de. Di man we una wan si, una sista we una wan si, dɛn dɔn kam, una tinap usay una de. One country. One people. One people. One country. Una tinap usay una de. Lɛ nɔbɔdi nɔ push ɛnibɔdi. Una tinap, una tinap. Di man ɛn di uman we una wan si, dɛn dɔn kam, una tinap. No more pushing. One country. One people. One people. Naw wi de kam stat di program. First of all, wi wan anawns se wi nɔ de go na community center igen. So dis program tide, wi de kɔmbayn am wit di program na community center, so dat dɛn skul pikin dɛn go go vɛri kwik. One country, one people. Kono pipul dɛn, una gladi, nɔto so? Una ɔl gladi Julius Maada Bio de ya, nɔto so? Fatima Bio de ya, nɔto so? One country. So una rilaks, una rilaks, una rilaks, una rilaks. Duya, una sikyuriti pipul, una lɛf dɛn. Sikyuriti pipul, una lɛf di pikin dɛn. Lɛ dɛn de usay dɛn de. Sikyuriti pipul. Lɛ dɛn de usay dɛn de. Una tinap usay una de, una tinap usay una de. Lɛ dɛn stɛdi wan ples. One country. Una tinap sakul, una tinap sakul. Una lɛf fɔ muv, lɛ ɛvribɔdi tinap usay i de. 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 Nɔ, nɔ, ol ɔn, ol ɔn. Yu de go. E, nɔ go ɔnda, nɔ go ɔnda. Una nɔ go insay o. Una nɔ go insay o. Nɔbɔdi de kam ya. Una nɔ alaw dɛn go insay o. Una nɔ go insay o. Nɔ. Una tinap, una stɛdi. Ɔlman tinap usay i de. Ɔlman tinap usay i de. Ɛvribɔdi tinap usay i de. I nɔ de kam. Gɛman, gɛman, tɛl mɔ man dɛn lɛ dɛn go ol dis bɔy ya. Yɛs, lɛ dɛn go to dɔŋ de ɔnda. Na dat wan we yu tɔk. Na in. So, yu nɔ fɔ du am. Una tinap usay una de. Lɛ ɛvribɔdi tinap usay. YKJ. Naw ɛvribɔdi go na community center. Wi de go na community center. Ɛvribɔdi community center. Wi de go de. If una nɔ stɔp fɔ push, wi de go na community center. If una nɔ stɔp fɔ push, wi de go community center. YKJ. Naw lisin, YKJ. Lɛ ɛvribɔdi tinap usay i de. Nɔ go push push. Lɛ His Excellency the President kam tɔk to wi ya. A de kɔl ɔn DC Sakwi, mek i kam wɛlkɔm His Excellency the President. 2 minits. DC Sakwi, 2 minits. Take care, take care. Oh, journalist dɛn, photographer. Journalists are here. If yu nɔ accredited, nɔ kam na ya egen. Hello? Dɛn dɔn mis yu, na mi ed. Hello? Your Excellency the President, the First Lady of our Republic, ministers of government, distinguished ladies and gentlemen. Yu na media man? Eh? On behalf of myself, the people of Tankoro, Honorable Paramount Chief Bagbin Kamachande, the people of Gbense, and all the people of Kono District, I want to welcome His Excellency the President and the entire entourage we fala am fɔ kam na ya tide. A want fɔ pre dat as i kam safely, lɛ Gɔd tek am bak to in destination safely. A wish wi bin fɔ gɛt mɔ dan 2 minits. Bɔt as a de wɛlkɔm His Excellency the President, a want fɔ tank am fɔ wetin i de du fɔ dis kɔntri. A want fɔ tank am fɔ di fri ɛdyukeshɔn we i dɔn bring to dis kɔntri. A ɔlso want fɔ tank am fɔ di transfɔmeshɔn pat we i dɔn put dis kɔntri tru. Coming to Kono naw, wi dɔn fala Prɛsidɛnt tide frɔm Jaiama Sewafe to ya, ɛn wetin wi yɛri tide na Jaiama Sewafe, wi gɛt ɛvri rizin fɔ lɛ wi tank His Excellency the President fɔ dat. Wi go yɛri frɔm Prɛsidɛnt insɛf, ɛn wi want fɔ ashɔ di Prɛsidɛnt, di wɛf, ɛn ɛvribɔdi we fala am fɔ kam na ya that we do appreciate very much wetin i du fɔ di Kono pipul. Ɛn wi want fɔ ashɔ am dat wi gɛt chalɛnjis na ya. Wi gɛt chalɛnjis ɔf yut ɛmplɔymɛnt. Wi nid fɔ fɛn wok fɔ dɛn wi yɔŋ pipul dɛn. Wi gɛt chalɛnjis bɔt wata sɔplay. So wi de aks di Prɛsidɛnt, duya lɛ i luk into dat. But above all of that, di Kono pipul, a want fɔ tɛl una bifo a sidɔm dat i fiba lɛk tren, yu tinap na tren steshɔn, di tren kam bifo yu. Yu want fɔ klem na di tren. Dɛn sɔmbɔdi se lɛ yu wet fɔs, ɔda tren de kam. Dɛn yu aks di pɔsin, usay da tren de kam? Di pɔsin nɔ no. I se maybe in 1 hour, maybe in 2 hours. Does it make sense? Di tren we tinap ɔlrɛdi, mek wi lɛf am fɔ di tren we de kam, we wi nɔ no usay i de kam? Di ansa to dat na no. A no se wi di paramawnt chif dɛn, wi go gɛt fɔ gɛt. Yɛs. Wi want fɔ ashɔ di Prɛsidɛnt dat wi di Kono chifs, wi go ɔlwez kɔntinyu fɔ gi am wi sɔpɔt. Lɛ Gɔd blɛs am. Wi go tɔk mɔ. Tɛnk una ɔl. Thank you, Chief. Thank you, Chief. Thank you. One country, one people. Naw wi de aks wi brɔda na Africell, mek i mek a statement. Ɔl dis gud tin we una de si so na ya, na Africell dɛn du am. Africell, you have the floor, 1 minute, please. Thank you. His Excellency the President, Brigadier General Dr. Julius Maada Bio, the First Lady, Her Excellency Mrs. Fatima Bio, Vice President Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, Cabinet Ministers, Paramount Chiefs, His Worship the Mayor, all protocols observed. Dis klɔk tawa na wi yon gift naw to di Kono pipul. Wi nɔ gɛt fɔ mek di stetmɛnt shɔt. Di klɔk tawa we tinap na ya so. Na sɔmtin we wi bin de wok pan fɔ di past 1 year. Ɛn if nɔto fɔ di First Lady ɛn di Mayor of Kono, dis tin nɔ fɔ apin. Wi wan tek dis opportunity fɔ tank di pipul of Kono fɔ ɔl di sɔpɔt we dɛn gi Africell ova di years. Ɛn at di sem tɛm, wi de prɔmis dɛn se rayt naw wi de pan inkris wi nɛtwɔk na Kono bay 50%. Fɔ put chif dɛn we dɛn nɔ bin gɛt nɛtwɔk bifo, lɛk Toli chif dɛn go kam bilɔng ɛn gɛt nɛtwɔk. Wi wan tɛnk una ɔl fɔ una sɔpɔt, ɛn wi de beg una, lɛ una ol Africell tayt. Africell na una yon kɔmpani. Thank you very much. One country, one people. Naw wi de gi di mayor 1 minit, lɛ insɛf mek a stetmɛnt. Mayor. Thank you. Your Excellency, Retired Brigadier Julius Maada Bio, Her Excellency, Mrs. Fatima Bio, my esteemed Paramount Chief of Kono District, ministers, honorable members of parliament, I greet you all. I am deeply honored to receive His Excellency, our President, Brigadier Julius Maada Bio, his beloved wife, Fatima Bio, and the entire entourage of His Excellency in Koidu City. On behalf of the people of this municipality and Koidu New Sembehun City Council, I welcome you all to our beloved, growing, beautiful city and wish you a happy stay. The Koidu City is a beautiful city and the people are highly hospitable. This is justified by its cosmopolitan habitation characteristics. Everyone, irrespective of social, tradition, and or cultural belonging or nationality, enjoy staying in this city. Hope you all will enjoy staying here. Your Excellency, sir, since I assumed office as a mayor, the Koidu New Sembehun City Council has strived to development and strived to deliver services to its citizens with the little available resources, both from central government and own source revenue generated, including funds received from development partners, private sectors, and individuals. Central government has been consistent in disbursing funds as approved in the annual budget. And today, it is my pleasure to inform you that before my ascension to this position as a mayor, Koidu was a fragmented city due to lack of road linkages. But under the good leadership of Mr. Kallon, the CEO of Road RMFA, Koidu is now a cohesive city. We have constructed 73 culverts and three bridges within the city through funds received from RMFA. These culverts link different communities. Established a sustainable waste management department with funds received from DFID. We are now constructing a market at Kweyol. It is believed that these accomplishments are contributing to the achievement of government set priorities in the medium-term development plan. A plan we all must achieve together as a government, irrespective of level of participation. Fellow citizens, it is good to remind and inform everyone that Koidu City has long yearned to have a clock tower. Several leaders opted to, but we are unable. Today, under my leadership and with the support of His Excellency the President, retired Brigadier Julius Maada Bio, and particularly One country, and particularly one country, one country, one people. Duya, una stɔp, una stɔp. Di pipul dɛn we de pan fɛns yanda, una stɔp. Una stɔp. Una stɔp. One country. And particularly our sister, Her Excellency Madam Fatima Bio. We have constructed a clock tower and the people call it the Diamond Tower. In addition, the Star Point at Tagro Junction was constructed by Her Excellency Fatima Bio. This has also added to the beauty of the city. Sir, Kono is a beneficiary of the free quality education. It has helped many to access education across the district, irrespective of affiliation or location. Your Excellency, sir, it will surprise you to know that our school, the Great Bow School, is just 4 years older than the UMC school in Jaama. Kono has been without a public university for 111 years. You are now the only one who have come to take this reproach by bringing the university, the expectation of the Kono people together. Thank you so much, sir. Your Excellency, however, the achievements that we are facing, Kono need the various things that come measure quickly. The provision of sustainable potable water in the district, supply of uninterrupted electricity, increased teachers at school in the district. Therefore, as authorities, when we have the opportunity to meet with His Excellency or key authorities of governance, it is good to discuss issues of district development with them, put forward the needs of our people and see how to get them convinced to invest here, and not to discuss the negative of your fellow indigenes to attract self-attention. The latter has not helped our district in any way, but further contribute to the backwardness of this city. Ladies and gentlemen, in closing, be informed that the Koidu city appreciates you, Your Excellency, for the valuable contribution to our nation building and a demand for more. I wish you once again welcome to you, Our Excellency the President, retired Brigadier Julius Maada Bio. Thank you very much, Mayor. One country. One people. One people. One country. Naw di pɔsin we de kam tɔk, na wi sista, na wi mama, Madam Fatima. One country. One people. One people. One country. Oke, Kono duya, abeg, una nɔ mek mi shem bifo mi man, una nɔ tap saful, abeg, duya, a de beg naw. Abeg, a nɔ wan lɛ a go lɛ man se, bɔy, pipul dɛn de lɛk fɔ push push. Abeg. Mek a tek dis opportunity fɔs fɔ se ɛlo to mi papa dɛn, di paramount chiefs dɛn, we na dɛn na di custodian of wi traditional laws. A wan se good afternoon and good evening to una. Ɛn a wan se tɛnk yu, Kono. Tɛnk yu. Bikɔs wɛn yu pipul dɛn kɔmɔt fɔ wɛlkɔm yu man dis kayn we, wetin ɛls yu go se to dɛn? Yu go onli se tɛnk yu. A no se di prɛsidɛnt gɛt bɔku bɔku tin dɛn we i want fɔ kam tɛl wi. Ɛn dis na di tin dɛn frɔm we i bi prɛsidɛnt we i se i go kam du fɔ Kono pipul dɛn. Ɛn una ɔl no se Maada Bio na in nem tɔk ɛn du, ɛnti? So wetin i de kam tɔk na ya so tide, i bin dɔn tɔk am, naw na du i de kam du am. Naw dis mitin na di kɔmyuniti sɛnta wi bin fɔ du am. Dis bin fɔ bi wan smɔl sɛrimɔni nɔmɔ fɔ lɛ wi an ova di klɔk tawa to mi dia ɔnkul, we na di chif, Chif Sakwi, ɛn dɛn di meyɔ, fɔ mek wi an ova dis tawa ya to dɛn. A no se pipul dɛn, ɛvri distrikt gɛt tawa dɛn, bɔt wi, wi si am se Kono, wi nɔ want wan, wi want tu. So na in mek na tu wi put. A wan se tɛnk yu. Tɛnk yu to di meyɔ, bikɔs di meyɔ na in bigin di inishietiv. Na wi kam fɔndrez, wi stat di ol prɔjɛkt. Bɔt dɛn wi ɔlso gɛt pipul dɛn we ɛp wi, we mek dis tin ya apin aw i bi so. So at this junction, a wan se tɛnk yu to His Excellency the President. Bikɔs we dɛn de se na Fatima bil klɔk tawa, Fatima de onli ebul bil klɔk tawa if Maada Bio gi am di mɔni. So na Maada Bio bil di klɔk tawa. Na mi nɔmɔ i yuz se yu go du am. Yɛ? Ɛn a wan se tɛnk yu to Babadi Kamara. Bikɔs Babadi Kamara bak, di klɔk we yu si de ɔp ya so, na wi nɔmɔ gɛt fo fes klɔk na di ol kɔntri. Na Babadi Kamara na in mek shɔ se da klɔk de, i de de. Ɛn a wan se tɛnk yu to mi gretɛst patna dɛn for everything that I do, for everything that I touch as a First Lady. Africell, they're there with me. So wɛn wi kɔl Africell ɛn se, "Lisin, duya, wi want fɔ mek shɔ se lɛ Kono klɔk tawa bi di bɛst," afta we wi dɔn go opin Kenema klɔk tawa, I se, "Nɔ wɔri, wi go mek Kono Clock Tower bi di bɛst, ɛn Kono Clock Tower, wi go kɔl am di Diamond Tower." So a wan se tɛnki to Shade, my brother, for always, always answering to the call. I truly, truly appreciate you. Ɛn a wan se tɛnki to di mayor bikɔs, lɛk a se, di mayor na in bring di aydia, na in mek wi no se yes, this can be done. Ɛn a wan se tɛnki to am fɔ ɔl di wok dɛn we i de du. A wan se tɛnki to di Road Maintenance Fund. Wi ɔl no se di Road Maintenance Fund, ɛnitin we dɛn du na Kono na ya, dɛn de du am ɔnda di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Bikɔs na gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone na in gɛt Road Maintenance Fund. Road Maintenance Fund nɔto institution by itself. Dɛn de ɔnda di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Na onli we Prɛsidɛnt Bio sayn se kɛr am go Kono, na in Road Maintenance de bring am kam na Kono. So ɛnitin we Road Maintenance dɔn du na Kono ya, na Prɛsidɛnt Bio na in asayn am fɔ lɛ i kam du. So a wan se tɛnki to Road Maintenance Fund. And at this junction, bifo a go, a wan se tɛnki to SLPP. Wi dɔn bigin egen. A wan se tɛnki to SLPP. Ɛn a wan se tɛnki to C4C. A wan se tɛnki to Kono pipul dɛn. Una no way a de tɛl una tɛnki? Wi jɔs kɔmɔt pan bay-ilɛkshɔn. Bifo wi kin gɛt bay-ilɛkshɔn na ya, na wa. Wi gɛt fɔ fɛt to kil wisɛf. Bɔt fɔ di fɔs tɛm, Kono pipul dɛn, wi si am se there is no need fɔ lɛ wi hurt each other, there is no need fɔ lɛ wi kil each other, there is no need. Lɛ wi go na di balɔt bɔks ɛn di bɛst man we i win, wi aksɛpt am. Ɛn a wan se congratulations to di SLPP kandidet we i win. Ɛn a wan se congratulations to wi nyu distrikt chiaman we i lid da prosɛs de ɛn mek shɔ se di SLPP, di kandidet we dɛn put, wi ebul fɔ sɛlibret am tide. Pipul go si da wan de as smɔl tin. Yɛs, na smɔl tin. Bɔt da wan de na sayn fɔ sho se kam 2023, Kono de tɔn SLPP by the grace of God. Bikɔs di sayn dɔn bigin de kam. Wi as C4C, wi de maj ɛn wi de lɔv each other because we are one people, one country. Na divɛlɔpmɛnt na in Kono want. Divɛlɔpmɛnt na in Kono de luk fɔ. Na divɛlɔpmɛnt Kono de pre fɔ. Dɛn dɔn lɛf wi biɛn fɔ far too long. We Gɔd dɔn gi wi dis man ya, we Gɔd dɔn tɔch in at so fɔ wi, we wan kam du gud fɔ wi. A beg, mi na beg a de beg nɔmɔ, lɛ dɛn gi wi smɔl chans ya. A tɛl una tɛnki, ɛn a de kɔntinyu fɔ se a salute mi paramawnt chif dɛn tide, tumara ɛn fɔɛva, bikɔs we yu gɛt papa dɛn we tinap bifo yu, yu nɔ de fred natin. A tɛl una ɔl tɛnki. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. One country. One country. Bɔt una klap fɔ wi sista Fatima Bio. Una klap fɔ di Diamond Tower. Kono na dɛn gɛt di bɛst clock tower. Naw wi de kam to di height of the program. Da man we se ɛvri skul pikin fɔ go na skul. Da man we bring free quality education. Da man we se ɛvri uman we go bɔn na ɔspitul, i nɔ go day na ɔspitul. Da man we de bring divɛlɔpmɛnt na Kono. Da man we dɔn mek bɔku ticha dɛn tide, wi dɔn apruv am. Da man we dɔn bil bɔku rod. Da man we dɔn apruv di nɔs dɛn. Da man we se pawpaw, Kono sɛf fɔ bɛtɛ, nɔto so? Pawpaw, Kono sɛf fɔ bɛtɛ, nɔto so? Na in mek wi se wan Kono, wan dayrɛkshɔn. Wan Kono, wan Kono, ɛn da dayrɛkshɔn de na His Excellency President Julius Maada Bio. The Honorable Vice President, Madam First Lady, the Chief Minister, Ministers of Government, Honorable Members of Parliament, our revered Paramount Chiefs ɔ chif we de ya, traditional leaders, mi skul pikin dɛn, una de? Mi skul, nɔto so? Wi gɛt fɔ pe atɛnshɔn to ɛdyukeshɔn. Ɛn na dat mek a tɔk se wi go fɔ gɛt fri ɛdyukeshɔn so dat ɔl pikin go go skul. A dɔn mek dat wan de pɔsibul, nɔ so? Ɔldo sɔm yuki yuki kin wan kam insay, sɔm ticha dɛn kin wan tek smɔl smɔl, sɔm prinsipal dɛn, bɔt skul fi nɔ de igen, nɔ so? Wi nɔ gɛt ɛgzamineshɔn fi, nɔ so? Skrach kad, skrach kad dɔn dɔn, nɔ so? Una si di skrach? Nɛks ia, no mɔ skrachin. Krɔkrɔ nɔ de igen, ya. Ɔlman fɔ gɛt in rizɔlt, i nɔ fɔ skrach igen, ya. Wɛl, di ɛdyukeshɔn biznɛs, a jɔs want fɔ riinfɔs am, fɔ mek wi tek am, mek am siriɔs. Wan tin we a no bɔt Kono pipul, we dɛn tek ɛdyukeshɔn siriɔsli, dɛn de du am siriɔsli. Ɛn wi gɛt a lot of good examples among them. A want fɔ chalenj una, di nyu jɛnɛreshɔn, di yɔŋ pipul dɛn. Di onli we we una go bɛtɛ ɛn bi gud pipul dɛn fɔ kɔmɔt yanda ɛn kam sidɔm na dis ay tebul, na tru ɛdyukeshɔn. A de beg una. I don't care wetin na di prɔblɛm, na di os ɔ ɛnitin. Pay attention to your education. Gɛt gud ɛdyukeshɔn. Nɛks tɛm, nɔto una gɛt fɔ tinap yanda. Na ya una de sidɔm. Na una gɛt fɔ de na dis mak. Gud tɔk. We mi want fɔ gi ɛvribɔdi, a nɔ de go ɛn gi mɔni na strit. Di mɔni we a de gi na fɔ pe skul fi fɔ 2.5 milyɔn pikin dɛn we de na dis kɔntri, so dat dɛn go go skul, so dat leta ɔn dɛn go ebul tek kia ɔf dɛnsɛf, dɛn kɔmyuniti, Kono ɛn Salon. So, bɔt wi dɔn de go fɔ lɔng. Kono de fa frɔm Fritɔŋ. Kono de na dis pat ɔf di kɔntri. Dɛn dɔn tek ɛdyukeshɔn mek siriɔs. Dɛn de gɛt vɛri gud ɛdyukeshɔnist dɛn na ya, ɛn ɔlso pipul dɛn we de du ɛdyukeshɔn. Tide, a bin prɔmis una se a go mek shɔ se una yon yunivasiti kam na ya. Wi dɔn kam, ɛn bifo a kɔmɔt na ya, Pauka, Kono go gɛt in yon yunivasiti statɛd. Dis kam we a kam so, na fɔ mek shɔ se wi tɔn di sɔd. Ɛn a go want fɔ mek una ɔl de de, bikɔs na istri. Nɔto dayamɔn nɔmɔ de na ya. Wi gɛt sɔm ɔf di bɛst bren dɛn na dis kɔntri. Na dis pat ɔf di kɔntri dɛn kɔmɔt. They deserve a university and they are going to get it. Ɛn tumara wi go tɔn di sɔd fɔ di yunivasiti we fɔ de na Kono ya. Ɔlso, yu kin kɔmɔt Fritɔŋ, yu kam tap na ya, bɔt yu fɔ pas ya ɛn go. Wi bin dɔn prɔmis Kono se dɛn go gɛt di rod dɛn de. Ɛn da rod de, we de kɔmɔt na Koidu na ya, we go na Fiama, di rod we de go, wi de kam mek. I de kɔmɔt na ya, i go Fiama, i go Sua, i go Gbane, Kando, dɛn Mofindo. Ɛn dis rod we wi de mek, na fɔ mek shɔ se una go ebul aksɛs di bɔda. Ɛn wi de mek shɔ se i ta, jɔs lɛk di wan we de kɔmɔt Fritɔŋ kam na ya. Dis tɔk we di chif de tɔk, we i de tɔk, i aks fɔ wata. Ɛn una dizav wata. Dis na siti. Una gɛt a ol meyɔ. Dat min se wi dɔn se Kono na siti. Payp bɔn wata, una dizav am. Ɛn a dɔn tɔk to di chif minista, wi dɔn bigin am sɛf ɛniwe. Bɔt wi want fɔ faynalays am so dat dɛn go bigin di wok, so dat unasɛf go gɛt una yon payp bɔn wata. As fɔ layt, Oke, oke, oke. Wan kɔntri, wan kɔntri. Layt nɔ de bɛtɛ, nɔ so? Di layt nɔ plɛnti, nɔ so? Ɛn di siti ɔf Kono fɔ gɛt inɔf layt. A dɔn gɛt di mɛsej. A dɔn gɛt di mɛsej. A dɔn gɛt di mɛsej, ɛn wi de wok pan da wan de. Bɔt a dɔn si di pol dɛn we dɔn bigin fɔ kam, nɔ so? Na jɔs a matter of time. Yu no, divɛlɔpmɛnt na a prosɛs. Wi nɔ go se wi want layt tide, wi gɛt am tide. Bɔt wan tin we una fɔ bi assured of, we mi se a de du am, i de apin. Pawpa. Pawpa. So Kono go gɛt layt, Koidu go gɛt layt, nɔ so? Oke, so we di wata kam, di yunivasiti kam, di rod kam, dɛn di layt sɛf kam, dɛn Kono dɔn tɔn in yon siti, nɔ so? Wan kɔntri. Wan kɔntri. Wan pipul. So, di nɛks tin, wan kɔntri. Lɛft an ya. Aha. Wan kɔntri. We di rɛst dɔn de ya, na naw wi de kam mek di fam. Ɔl di yɔŋ man dɛn na ya, dɛn fɔ de go na fam ɛvri de. Wi de plant wi yon rɛs. Na Chinese man na in de plant in yon rɛs, na in mek di rɛs de de ya. Una no da wan de? Na Japan pɔt dɛn de put di rɛs, dɛn put am na ship, dɛn pe fɔ am. Dɛn i kam rich na in mek di rɛs de de ya. If wi stɔp fɔ dig dɛn swamp dɛn, dɛn wi plant rɛs de, rɛs nɔ de de igen o. Na tru? So the truth is, if ɔda pɔsin nɔ de plant in rɛs, dɛn yu gi am prayz. Ɔda pɔsin nɔ de plant in rɛs, i pe fɔ am, dɛn yu gi am prayz. So wi dɔn bigin agrikɔlchɔ. Di yutman dɛn, wi bin gi dɛn fam, nɔ so? Dɛn dɔn bigin. Dɛn encounter a lot of problems. That was expected since na bin di fɔs, di biginin. Nɛks ia, i nɔ de bi so. In fact, di chif minista ɛn di ɔda pipul dɛn dɔn bigin naw fɔ plan. Wi gɛt fɔ prodyus inɔf rɛs na Salone. Nɔto wetman fɔ de prodyus wi yon rɛs. Na dat mek di rɛs de de ya. But as a matter of fact, the true news is dat rɛs de in prayz dɔn bigin kam dɔŋ na Freetown. I gɛt fɔ kam dɔŋ, kam na ya. I gɛt fɔ kam dɔŋ na ya. The most important thing is the only way we wi go sustain dat, wi fɔ plant wi yon rɛs. Mi we tinap na ya, a dɔn plant mi yon rɛs. A de chalenj yu ɔl. Wi de provayd di mashin dɛn, wi de provayd di input dɛn, wi ɔl fɔ du famin. Nɔto fɔ de dig nɔmɔ di swamp dɛn o fɔ dayamɔn. Oke. Wan tin we Kono dɔn du vɛri wɛl, na ɔlso di ɔspitul. Una ɔspitul. Bifo a go to di ɔspitul, na di layt biznɛs we una de tɔk abawt. Wetin wi kɔl mini grid dɛn we de provayd layt fɔ dɛn big tɔŋ dɛn smɔl, dɛn chiefdom headquarters. Wi dɔn ebul du am na Lere, na Kamayende, Kamayende, Gbanekando. Wi dɔn ɔlso du am na Sando, na Kayima. Wi dɔn du am na Gandon, na Gbane. Wi dɔn du am na Soa, na Kainkodu. Wi dɔn du am na Fiama. Dɛn ɔl dɛn ples dɛn ɔl we a de kɔl so, dɛn gɛt wetin wi kɔl mini grid, we de gɛt layt. So na Koidu tɔŋ na in dɔn lɛf naw. Ɛn afta dat, wi de ɛkspand am fɔ go na di ɔda big tɔŋ dɛn apat frɔm Koidu. Ɛniwe, wetin a kam fɔ tide, na fɔ tɛl una se wetin a bin prɔmis, we na abawt di rod, we na abawt di yunivasiti, wi dɔn fulfil da wan de, ɛn dis kam we a dɔn kam so, a de mek shɔ se a stat dɛn bifo a lɛf. Plɛnti ɔda tin dɛn dɔn de go ɔn in terms of education. Una no da wan de, nɔ so? Naw, as a bin de se, wi nɔ de se mek perɛnt dɛn pe fɔ skul fi. 2.5 milyɔn pikin dɛn na dis kɔntri, na wi de pe fɔ dɛn skul fi. Na wi de bay buk fɔ dɛn. Na wi de ɔlso mek shɔ se di core textbooks, di core textbook, da buk we yu de rid na klas, wi de bay am fɔ ɔl skul. Wi de bay am fɔ ɔl skul. If yu nɔ gɛt am, aks yu prinsipal. If yu prinsipal nɔ gɛt am, aks am. Wi de bay inɔf fɔ da wan de. So if una de go skul, di bɛst tin we una kin du fɔ una perɛnt ɛn fɔ unasɛf na fɔ mek shɔ se una andul di skul biznɛs, di buk dɛn, fɔ mek shɔ se dɛn nɔ pwɛl. In other parts of the country, we also provide buses. Wi gɛt ɛni bɔs fɔ? Thank you. Una gɛt una yon bɔs, nɔ so? As tin de bɛtɛ, wi go mek shɔ se wi gɛt mɔ bɔs so dat una nɔ gɛt no ɛkskyus way una nɔ fɔ go skul. Yɛ? Una de pe? Bɔt ɛvritin nɔ fɔ bi fri. Aw dɛn de bay di fyuɛl naw put insay de? Fri ɛdyukeshɔn, fri bɔs. A de put pɛtrol de, a nɔ ivin bay ɔda pɛtrol. Una pe da smɔl wan de naw. Bɔt i nɔ rich di wan we una de pe fɔ ɔda motoka dɛn fɔ go skul. Wɛl, yu si, na dat mek dɛn kin se di grɔn de dray, bikɔs wetin fɔ go na grɔn, na in dɛn de put pan una so. Mek di grɔn dray naw, bɔt una bren dɛn, una nɔ go sɔfa egen. Sɔfrin nɔ go bi una pɔshɔn. Una gɛt fɔ mek Kono bɛtɛ, nɔ so? Una se a big amen. So, a gladi fɔ di wɛlkɔm. A gladi fɔ kam na Koidu as always. A de na fɔ di nɛks 3 dez ɛniwe. Ɛn dis kam we a dɔn kam so, a bin dɔn tɛl Kono, a se mi, ɔnda mi yon lidaship, a de tek bak Kono. Kono na SLPP grɔn. I fɔ bi SLPP grɔn. Dɛn skul pikin dɛn, una gri? Na mi yon soja dɛn dɔn so. Wans dɛn dɔn ansa, na fɔ go tɔk to yu mama ɛn yu dadi. Sɔm mami dɛn kin tranga so. Ɛniwe, mi yon soja dɛn, na di gyal pikin dɛn ɛn di bɔy pikin dɛn we de go skul, nɔ so? Dis ilɛkshɔn we de kam, na una gɛt fɔ lid di kampen, nɔ so? Di kampen manija dɛn na dɛn tinap so we una de si. Bɔt aw mɛni pan una di skul pikin dɛn? Aw mɛni pipul want fɔ bi prɛsidɛnt in fyuchɔ? Ɔ nɔ nɔmɔ. E, wɛl, una wet fɔ mi so we a dɔn ya. We a dɔn na de, a de opin di flo. Dɛn una ɔl go kam bi prɛsidɛnt. Ɔmɔs man want fɔ bi jɔj? Teachers, lawyers, doctors, nurses. Thank you. Wɛl, mi naw, a de kam tɛl di ticha dɛn tɛnki. Bikɔs we a se udat dɛn want fɔ bi ticha, na fyu an dɛn a si ɔp. Dat min se na difikɔlt jɔb. Bɔt mi we tinap na ya, mi na a product of a teacher. Ɛn ɛvribɔdi we una si na dis say tebul so, they are all product of teachers. Ɛn unasɛf, fɔ mek una rich ya. Na onli ticha dɛn de mold una fɔ mek una rich na ya. So wi fɔ rɛspɛkt dɛn, wi fɔ sɔpɔt dɛn. Oke, bifo a sidɔm, hands off our girls, nɔto so? Bɔt naw una, dɛn yɔŋ man dɛn, una dɔn pul an pan dɛn yɔŋ gyal dɛn, nɔto so? Dɛn nɔ lɛf yet, nɔto so? Tek kia pikin dɛn, una de? Dɛn dɔn lɛf? Dɛn nɔ lɛf yet, ɛ? A lɛf dɛn gi di mami ya. Una fɔ kam lɛ dɛn kɔmplen. Di yɔŋ man dɛn, una dɔn lɛf? Na trɔbul na in una de fɛn so. Dat de na trɔbul. Yu si di gyal pikin dɛn, dɛn ebul lan buk, jɔs lɛk wi. Una fɔ gi dɛn chans, una fɔ protɛkt dɛn. Dɛn una go gɛt patnas in fyuchɔ fɔ mek Koidu ɛn Kono. So a de beg una, hands off our, hands off our. Thank you very much, Koidu. Thank you. One country, one people.